La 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 la. Ano na boy? Kumusta na kita? Kumusta na lamang po sa tuyang aldaw? Good morning, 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 good morning. 26 ngunyan mga tugang kambulan na Marso, Miyerkules tabi. Kasabay niya to si Chief Technician Ramir Tanay sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta in the morning sa panginot po ni Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Kasabay dyan si Alarmario, Joshua Bino, Karen Ala, Jomar Bien. Asin po mga interns hali po sa Bicol University. Kasabay niya to mga tugang sa Newsroom News Director Mardela Cruz. Siringman sa Manibela, Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Marina Agapo, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Marina Agapo sa Indogabos, mga Bicolano. Sain man na partikan mundo, kami po nagalaom na kamugabos ayos, kami po nagalaom na kamugabos nasa marhay na kamugtakan sa mga oras ay nag-uulok, asin nag-uugma, mga tugang tabi ngunya na pag-aaga. Sabi ni Pading Ray, thank you Father for sending Jesus to us and saving us. Amen. A blessed Wednesday to all. Salamat Padi, I love you. Not bad. Tabasaan ta ka mo kirawit dawi. Ang titulo, Palarong Bicol 2025. Welcome and good luck. Yan ha. Basaan ko ka mo kirawit dawi taon-taon. Ano? Hindi po sa satuya mga tugang na programa. Tangani po na solve kita ha. Para po duman sa mga athletes and coaches. Kasi di ba pang mga pag-iriba. Diyan po mga tugang sa Palarong Bicol. Yan ha. Sige, aramon tamunan mga buena manong bareta. Hali po dyan sa luwas sa DCGB. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Buena manong report, kasabay si Pading Al Armario. Pading Al, good morning, come in. Thank you so much, Pade. Good morning. Tinatawan talagang importansya ngunyan sa gobyerno lokal, lalo digdi sa Legazpi City, ang mga kababaihan. Dahil yan sa Women's Month celebration ngunyan na Marso. Kasudma sa regular na sesyon kasagunian panlunsod, si City Councilor Liga Vice President Mila Bal naging temporary presiding officer. Base yan sa napagkasurunduan kana mga pag-iriba. Naging pulido man ang dalagan kan sesyon dahil sa aloyo naman na eksperyensya ni Honorable Milabal bilang barangay kapitan. Manunutaran ang pagtaon ng importansya sa mga kababaihan. Rekognisado ini kan gobyerno lokal lalo digdi sa Legazpi City. Sa mga barangay ngunyan mismong si Nasrin Garbin, tanagom ni Alcalde Attorney Pino Garbin Jr., iyon na presidente kan Pino Diday, organizer kan Pino Diday, nasarong organisasyon kan mga kababaihan, aktibo sindang maray, sa sindang kanya-kanyang aktibidades sa mga barangay. Partiyan, kan advokasya na lalong pakusugon ang sektor kan mga kababaihan. Iyan pa di ang magkaras kan informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat Padingal sa report. Mientras tanto, nasa linyaman si Karen Ala. Aramon tanawan mga pangyayari po dyan sa tuyang palibot. Karen, good morning, kami. Yes, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag tama na bareta, kumpirmadong walang nabilog na team sa soccer, baseball at softball ang delegasyon kan Legazpi sa nagpapadagos ko niya na palarong Bicol sa entrevista kan DCGB News kay Regional Sports Coordinator Francisco Dexter Season.
ang susubsub sa iya dahil warang sigaapod na elite athlete ang syudad na iyong dapat makikipagkompetensya sa ibang delegasyon sa kawat sa ini dahil susupag iditi sa palawarag ni season, may duwang programa ang DepEd kayan, iyo ang sigaapod na school sport program as in elite. Pag sinabing elite, iyan ang mga player na talagang competitor talaga. Halagad, warang lako ang elite para sa delegasyon ng syudad. Kaya ang nangyari, wala lubod na nabilog na team ang delegasyon ng syudad sa kawat sa baseball, soccer at yung softball. Kasi dagdag pang paliwanag dito ni season, sa ituhan, bago maging elite athlete, maagi muna ini sa mga school sports program dahil sa kumbaga, iyan ang pinaka-pundasyon bago maging elite athlete. Susub pa kay season, kaya namin ba itigpirit pang bumilog ki grupo dahil sa aminado ini, dahil masyadong kapasidad ang syudad na magpapot ki mga sining nakawat, lalo kung bako man skilled o matibay talagang coach, ang mabitbit duman sa tulong na unambitan, nakawat. Yan pa VP ang report, Karen Ala, with Boy, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Basta Morning, Henry M. Tuloy-tuloy tayo, Jimmy. Nasalita mga tugang nasa linyaman. Jim, good morning, Jim. So, BP, maray naga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, nag-aagrangay ang mga negosyante nin commercial rice sa mga saudan, natural ta, day na bira na, nagbabarakal nin bagas, matatambakan sinda, lalo na nagpupuo na naman mag-arane, so iba, saro na ining paagi, para bumaba ang presyo kan bagas pa sa mga saudan. Ini sa rason na wala tungo niyan, bibi, ang bagas na ipigpapanao kan mga politiko. Darakulao na pating darakulo ng kilo ang tatarao sa ibong-ibong na kampo. May pansit, may dilata, may bagas, ang mga tatarao sa mga sarama pati bibi ang pagtao kan mga biyaya. Apira kani igawa pang walang gutom program beneficiaries, kumpleto bagas, mga panira, libre kung kaya daing rason na ang commercial rice i-restock sa mga negosyante o kaya talagang madipisilan sila madispose, ninhuli sa natural, nagbubulos ang mga bagas sa mga barangay, sarama pati ibong-ibong na kampo kung kapwa bagas. Siyempre kulang ang magbabakal sa mga saudan ngunya na nagrarani ang eleksyon. Solamente didisponero na sana iyo ang panira. Posible gwapang mga masurunod kani kung kaya ang mga tao amog-amog sa ayuda ngunya na panahon. Pero daw pagkatapos kan eleksyon sigurado tapos naman ang mga biyayang ini kaya ang paghigos mantiniron man giraray para sa futuro. Ako sa iling ko, Jimmy, sa 28 lang, tapos na yan, mais mal slowdown yan. 28? Campaign period ba sa 28 mapon sa lokal? May mga napag-araman pa Igwa ako ki na mga gari approve kang kanito, kang Comelec, igwa ki dae. Pero sa karaklan yan, talagang dae na yan. pero may napag-araman ako na may mga kuan pa, may mga ayuda pa. Oo. Pero dahil presence o representative nin politiko, correct, may correct. kuha na Oo. sa na representation and Comelec. Yeah. Mhm. Oo. Pero yan, Igwa so pa yun eh. kung yan, so ngayon DSWD project, yan. Amo. So Igwa. ngayon Dole project, di ba? Correct. So approve. Pero kung sugari arog kay din sa effort nin kandidato, wala na yan. Delikado Wala na. yan. Ngunya na biniriyo biyo bibi. Mhm. Oo, kaya kuha na ini. Makainyo yun man? Oo. Maka-enjoy yun man. Oo. Maka-receive ka din mga Maka-enjoy mga- yun. Maka-receive kang 10 kilos, 20 Yes, kilos, yes, pagkatapos yes. sa ibong naka-receive ka pa kung pirang Nanggad, kilo man. nanggad. Mhm. May panira na, may Nanggad. pansit pa. Ayos. Mhm. Oo. Oo. So, an iba, enjoy yun. Yes. Ano ba? Oo. Ano ba, siyempre, Ano ba? Muro soton. ano man, ano ba, Ano? ano ba, ano daw ngayon kung pagkatapos ka ng eleksyon, igwa pa. Oo. Ano daw ngayon kung ang mangga na
ng mga politiko. Ah. Makakana man lamang ya kita kan sweldo. Yes. Ano ba? Gari, basta nga konta. Kailangan ito nakalista. Okay. Yan, pipian realidad na. Yan. Habang nagrarani Yan ang realidad. kapistahan, ang nagraranian, Aha. karampanyahan, Yes, sunod dyan, yes. eleksyon na. Yes, aha. Yan, BP, ang sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy! Sa report, hali po dyan sa luwas. Oras natin, mga tugang, iguana kitanin. 27 minutos, pasado po ang alas 5 nin aga. Hindi po mga tugang sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Lalaking mahirap iwanan? Yes, tama. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Okay, tama yan, ha? Kaya ngunyan, indo yun, nanindo yan. Mahuraw yan, mapunduan ngunyan. Tabi na, eleksyon na pagpon kan campaign period. Bako yung Madam Melindawi. Tama ngaya yan ngaya, Henry M. Good morning, Madam Melindawi ng CMD. Good morning daw sa lahat ng mga listeners. Alright. Sabi ni Pading Ray, palarong Bicol 2025. Welcome and good luck. Panginoon, ikaw po ang aming pag-asa. Napakabuti mo, ikaw po ay dakila. Ikaw po ang lunas sa mga problema. Diyos na mawain at hindi pabaya. Magandang araw sa lahat sa mga atleta, sa iba-ibang delegasyon na saan man nagmula. Paggalang sa mga speakers at mga bisita sa Palarong Bicol, sana lahat masaya. Palarong Bicol ay pinasasalamatan bilang pagsusuri ng bawat kakayahan. Ito ay palakasan o maging tagisan ng bawat talino sa pakikipagsabakan. Parte po nito ay ang pagtanggap ng mga karangalan na bunga ng pagsisikap, panalo ng manlalaro na nagpapakasipag, nagpakita ng gilas sa kabutihan lahat-lahat. Gayon din ang pagtanggap ng isang pagkatalo at maging maginoo ang isang nagbibiro at pagiging maginoo ng isang nabibigo. Ang mga nabanggit ay kasama sa laro bilang pagpapakita ng kalinisan ng puso. At ito ang pagtatatag ng malaking pagkakaibigan na bilang Bicolano ay pinatutunayan na tayo'y tulong-tulong may maayos na samahan pagdating sa mga laro na hindi tayo paiiwan. Salamat po sa lahat ng mga atleta ng buhay ninyo ay sa laro na pupunta. Masaya't ikinatutuwa na kayo'y nagdadala ng parangal sa bayan na mag-iiwan ng alaala. At pagsasamantala din sa mga nagtuturo ng mga kabataan iginugugol sa laro. At masayang tumanggap ng medalyang ginto at iba pang gantimpalang malayang maitatago. Welcome po kayong lahat sa mahal naming syudad. Lungsod ng Legazpi ay nagpapasalamat at taos sa puso na sa inyo tumatanggap. Ito ay karangalan na sa amin naganap. Nawa ang Panginoon gabay ay patuloy na kayo ay ingatan at bigyang proteksyon. At sa bawat manlalaro, dalangin ko'y tagumpay at suporta ng marami sa Palarong Bicol 2025. Mabuhay! Maraming salamat po, sabi ni Pading Ray Romero. Good morning, Pading Ray! Pagka ginayon padikan sa imong kuan, kan sa imong rawit-dawit, ha? Salamat tabi padi.
Good morning kay amigong Junito Gaviria. Blessed Wednesday to all. Sa Friday, po na mga tugang ang karampanyahan. Dapat BP magtipo na kibagas ta sumasunod kaan pambakal na kiisira sa bawal na bagtao kibagas ta kampanya na at least ang pambakal kiisira matatago. Iyon ang dali. Good morning amigong Dods Grulyo. Maray na aga po sa imo. Good morning tabi sa mga birthday celebrants natin. Happy birthday po sa mga birthday celebrants. I-text na po ninyo. Ang satuya tabing mga birthday greetings papasadahan taan pagkatapos kang headlines ni Pading Mar de la Cruz. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ramon tadaw mga tugangan mga headlines sa Lado Nacional kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Mga lokal na kandidato, pinatanidan kang COMELEC na haliw na mga illegal na campaign material. Mga FW na malansan in Zero Remittance Week, pinakiurunan kan Malacanang. Aha. Pagpoon kang panahon ng tag-init, posibleng ideklarar bago mag-Abril, sigun man sa pag-asa. Transportation Secretary D-Zone as in Transport Cooperatives, nagkauro na. Palasyo, ikinaugpampasalamat kan ICC sa Pilipinas, may kinaraman sa pagdakol pagdakop kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Pilipinas dining commitment sa ICC na ipautob ang posibleng freeze order sa asset ni dating Presidente Duterte. Legal team ni VP Sara sa naghanda na para sa impeachment trial. Antang Congressman Libanan pinili bilang lead prosecutor para sa impeachment trial kay VP Sara Duterte. Iyan. Sumitir na motion, pwede nang tukaron kan Senado sigon sa sarang miyembro kan House of Prosecutor. Dating Presidente Duterte, maresibi pa mangyirarin ng pensyon sigon sa Malacanang. 30 na mga Pinoy na biktima ng human trafficking sa Myanmar, nakauli na sa Pilipinas sa kasuhapon, sigon man yan sa Malacanang. Asin may masunod pang mga bats na maabot sa Pilipinas na puro biktima kan panlalansi. Nasabi magiging mga empleyado bilang mga salesman and sales ladies, pero pag-abot tuman, pinilit sinda na maging mga scammer. Presidente Bongbong Marcos medyo naapektaran ka mga fake news sa social media sigon sa PCO. So, para VP, ang mga headlines na paggagat isang Kampiwes Enterprises sa napon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo. Yan sa Oros at Legazpi City Basta Radio, ipiway sa inyo yan, 24/7 konektado kung maski daing load. Happy birthday pala kay Mr. Roy Cometa. Ayan. Si Roy. Birthday niya ni Sir Roy. Yes. Board of Directors Canaleco. Yes. From News Bay, sino po si Mardela. Good morning. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Mga tugang, yan taben mga bareta, ngunya na pag-aaga, headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Alright, so sa tuya tabi na mga birthday greetings, si text na tabi, tapapasadahan ta na, 5:37 na. Sa tuya, tabi na mga mensahe in the morning, didi po sa DCGB. Good morning! Happy birthday! From NGCP retiree, Engineer Ben Castuera, Let Sarabilio, Rick Luterte, Alex Rojas, and Glenn Mediavillo. Yan, marinaga mga amigo. Pig-orasan ako kay late ka ngayang 10 minutos. Saga, pumatab kita. Patab kita sa akin. Ade, late ka ngayang 10 minutos, boss. Good morning, Henry M. Maray na aga po sa Indo. Good morning, tabi. Kuya Henry, wara naman kamo sa DCGB app. Paano kaming mga nasa Manila? Jing, Chepramer, ha? Wara na tabi kita sa DCGB app.
Good morning, tabi. Aw inda, tadigdi sa travesiya. Wara lamang ki mga, ano ito, pig report na mga bagas naan. Maski gayod sa iba lamang kan pig report ni Jimmy na mga bagas naan. Maski gayod sa ibang barangay digdi sa Ginubatan. Dahil lamang. Yan. Bas, yun man ang ganda ng buhay. Igwa na igwa dahi. Ano ba igwa na igwa dahi? Good morning, tabi. Wara po kamo sa app. Pakihuron man pag 5 PM. Maski tugtog pa sana ayuso ng app. Makauyamon kaya paulit-ulit mag-open kang app. Porque wara ka pa. Maski tugtog mo yamin ang magdangog. Salamat. Maski nga tugtog. Gusto mo na ngayon magdangog. Okay, sige po. Salamat po. Masusunod po. Good morning, amigong Jonas Rosal. Yan. Alright, sige. O di bueno, ano nga ang kwantangon yan? Ano nga ni? O wala na. Ay, baka igwa digdi sa kwanta. Baka igwa sa ibong bandali lang ha. Baka igwa kita ki sandali lang yung mga birthday greetings natin ha. Mag-download po kamo kang DCGB Live app ha. Yan kamo magdangog sa DCGB Live app. The best dyan ha. Good morning, Tess de la Torre Marchan. Happy birthday kay Eugene Neo ng Kamalig. Yan ha. Eugene Neo ng Kamalig Albay. Cecil Meneses, good morning. Lads Bueno, good morning po. Pabati si Papa Benjamin Loria ng Binyan Laguna ng happy birthday. Yan ha. Good morning, tabi ha. Diyan po sa Binyan Laguna. Happy birthday po sa imo. All right. Sige, meron pa ba? Mayroon pa baka igwa patabi ki mga birthday greetings natin. We're going older now. We're going older now. All right. Sige, may mga kwampala no. Sige. Kabalen. Mamaya. Kabalin ang mamaya. Ha. Dumang kita sa paningit. Sa morning hirit. Yan. Okay. Sige daw. Okay. Sa mga intern kayo, may mga report anyway, pag ilatong na may mag-text lamang. Katuyang mga interns, hali po dyan, mga tugang sa luwas, 20 minutos, pasado alas 5, 20 minutos na lang, maalas 6 na po. Agad po sa tuyang programa. Happy birthday daw kay Kuya Nestor, hali kay Ate Angeline, happy birthday po kuya. At saka happy birthday kay Eugene Neo. O ni palanso sa upang text ka sa bago nasa kwanta. At saka Prime Water, magpabulos man kamo sa Pag-asa Daraga. Ano na, makauya mo na, sobra naman. Happy birthday. Mga taga Prime Water tabi, maray na aga gari, sobra naman da tabi kamo. Gari, nasobrahan naman kamo, mga busing. Gari, bata pati kamo nagpapaliwanag sa publiko. Marasa pang, ano yan, habang ka magpaliwanag. Kamo may commitment sa mga dragin yung mag-deliver ka tubig na malinig. Ano yan? Gari nga, boss, dagiton ka. Gari nga, boss, dagiton ka. Gari nga, try man sana, try man lang na magtaga-dagit. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Mga tugang, aram daw nindo kung si Isay ang babaeng pinakainot na naging madre sa Pilipinas. Ang pinakaenot na madre sa Pilipinas. Sabi, ang pinakaenot na madre sa Pilipinas sa ropong Kabalen.
Sa likod kan matinding diskriminasyon ka ito sa panahon kan mga Kastila laban sa mga Pilipino, napigapon nindang Indio, naging matagumpay, naging matrayumpo mga tugang ansarong Pilipina, hali sa Pampanga na maging madre, asin nagpasunod kan sa iyang pangarap, sa iyang pangaturugan, na makapagserbi sa mahal na Diyos. Sa tabang man kan mga Kastilang madre sa Royal Monastery sa Santa Clara, na pinamamayuhan ni Madre Jeronina de la Asuncion. Nagkaigwapo nin nasunod ang pangaturugan nin sarong madre na si Marta de San Bernardo na maging alagad ng Diyos, na maging tagaserbi mga tugang sa mahal na Diyos. Kanuminaging 1633. Yan ha. Dahilan kay ni, dahilan sa mahigpit na pagbabantay kan gobyerno sa mga gobyernong Kastila sa monasteryo kan Santa Clara, kanini maitindog duman sa Intramuros, Manila, nasa iraram kan kapangyarihan kan Franciscan Order. Nagsabuatan daw ang mga madring Kastila na isabay si Marta sa grupo nin mga aplikanting madre na mga Kastila man pasisiring sa bagong bukas na monasteryo sa Macau. Dahilan kay ni, habang sakop kan Frailes sa Manila ang Macau sa pagikan Portuguese colony, naging matayumpo si Marta na makalaog sa kongregasyon kan mga madre. Yan. Ang pinakainot pala ng madre sa Pilipinas, mga tugang sarong taga Pampanga. Yan, Kabalen. Ang pangaran po si Marta de San Bernardo. Yan. Ayos, yan po mga tugang na istorya tungkol sa mga kababaihan. Ngunyan tabing buwan ng mga kababaihan o Women's Month. Yan po mga tugang, digdi po sa DCGP. Yan po ang mga dagdag karaman sa morning hearing. Paningit sa morning hirit. Good morning daw kay Brother Norberto Bulawan Aranya Jr. sa PNR Piñaranda at sa mga panganay na anak-anakan ko po na si Baby Risha May Liave. Yaon po sa Bukaf, Ginubatan, Albay. God bless po all over the world. Sabi ni Jeril na Aranya. Good morning, Tabi, amigo. Mabuhay ka. You shake my nerves and you Salamat rattle my Tabi, brain. amigo. Too much Hello. of a man insane. Hello, good morning. Nawawala. Yan, okay. Goodness gracious, great. Oran, I let you love what I thought it was funny. You came along and woo. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning, amigo. Ang pangin mo ate, dahil mong kayo po magpaliwanag. Ang arin, Ang pangin mo ate, dahil mong kayo po magpaliwanag. nata, Ang alay ko magpaliwanag. nata. Ang alay ko ang dapat magpaliwanag. Ang pangin mo ate, Dahil ko naman nadak salbatana kang latusunta kang sarawayon ka. Dahil ko naman nadakop tulo so gusto mong sabihon. magpabulusin da. Iyo, dapat magpaliw. Nasabutan ko na bigo, kurusingon ta kanya na. Ang dapat palan, ang water district, magpabulos kitubig. Yes, dahil magpaliwanag. Dahil magpaliwanag, magpaliwanag, sali ko. Ama. Matalion ka man, marayo nung kalangatungon mo niya na aga. Wow. Gari nakapamaho ka kimasirabon mo niya na aga. Labi na may longganisa. Yan, the best. May sinanglag na may tape. Ay, nay ko. Tunay. Tunay an. Oo, the best yan. Tunay yun. Good morning, Migo. Mabuhay. Sarawayo na buo yun inio. Ganalan siya ako Sir, saan po pwede magtao kitabang para sa mga nasuluan sa Pilar sa school supply po? Ano pang gusto sabihin mo? Ano pang gusto sabihin mo? Saan po pwede magtao kitabang para sa mga nasuluan sa Pilar po?
So school supply po. Anong gusto sabihin, ma? Ano po, ma-donate ka sa DCGB o Madrid tsaka po duman sa Pilar? Ano po ang plano mo? Kung halimbawa gusto mo mag-donate, pwede ka po magdigi sa DCGB. Ihatod mo po sa DCGB ngunyan, ngunyan pong aldaw, pasiring po kami duman sa Pilar. Sa Banuyo, Pilar, ma-distribute kami kan mga school supplies. Nali po sa endong mga parantabay, dili po sa DCGB. Kung gusto mo tabi maghabol, ma-donate po kay Kas, pero di ako makadyan. Okay. Kung ma-donate ka po kick out, may oras pa man, tama, sige arog ka ini, igo po kami kay Gcash. May Gcash po kami na pwede mo tabi na padarahan kan sa imong cash donations. Tamang-tama, kaso banggi, nagapod ako kay Kapitan Lilibet Lao, may pigtataram siya sa kuya na, ay Jesus ko ngaya sir, pasensya ka na, sabi ni Kap, kulang ngaya so naitao ko ngaya sa imong number kan mga aki ngaya na ma-receive kan mga school supplies. Dahil may palan ngaya na isabay, so nag-eskwela ngaya sa mga private schools, ay nganya ko kap na pangyayari, yung mananggan, dahil kaya tulos ngaya na ilista, sabi sa kuya. Kaya ngaya, baka ngaya pwede na pwede ngaya na madagdagan. Ay ngaya ko kap, pigtira, ngaya ko kap, so, naliko mo kayang budget, na, tama na duman sa tama na po duman sa, iyan na tinaumong number na mga pupils for high school and elementary. Sikap, mabuuton man, ay, okay lang nga po, kung dahil nga lagod abuton, dahil kaya nga na isabay sa lista. Nga ko, saga na baga po kayo dyan, kaya nga ko, so budget me, iyon na po nga ko ito, so naitaulang kan sa tuya na mga paraan tabay sa DCGB. Ngayon, kung gusto mo tabi magdagdalag huning listeners, ay magayon tabi yan na ideya, magkatabang po ini, para madagdagan mi tabi ito na, so nalista pa lang kaya duman kan barangay sa Banuyo. So mga naka-eskwela sa public schools, day po na isabay, so nasa private school, nag-i-eskwela duman. Kundi dapat bagay ito matawan ng taga-boss yan, matawan ng taga-boss ito. Gabos po sinda nasuluan, regardless kung saan nag-eskwela. Kaya sabi ko kay Kap, baka nga niya ko pagkabaro-baro kami sa aga, di darahan mi nga niya ko iyan na dahil nakasabay sa lista. Tamay di talaga nakalista na irakon man nga ni ako. Kudi, wag muna kung niya na agad, tamay nagtitext. Anday mi pa, kulang po pirangani ito so tinig sa kuya ni Kapitan. Pero ito gari igwaki alat ko na ha tasutik sa kuya ni Kapitan Kasubanggi. Sandali lang, salamat mo sa nag-text. Halat ko na hayan so text ni Kapitan. High school public 90 kung pa po nasa gari mga nasa 25 pa ang data matatawanan dyan na day po na kumpleto. Kaya, salamaton dito sa nag-text tabi. Kansaro pa po ako naghapot kan Gcash mo po. Dahil ka man nagisimbag sa ko. Ay, sorry po. Ay, huni mananggad ho. 20 anak ko na. Iyong mananggad, sorry tabi. I-text ko tayo, tabi sa iyong mananggad. Kaso hapon, taisus ko, nagpigisimbag kita, mga tugang, kan kan pangapudan para magtabang sa nangangaipo. Kaso banggi nagdagdag si Kap kilista nganya ko kapasensya ka na to, so budget po sa pambakalkaan kuan na natukod na. Tamang-tama nagte-text ka po salamaton ni tabi madali lang text ko sa imo so Gcash number kan DCGB alat ngo na ay nangani ito ay na itulugo One po, i-text ko po sa imo, madali lang. 0995, i-text ko sa imo, ha? Ini po ang account name kay Jose Locsin Jr., ang sabuya, tabi na Vice President for Engineering. Tasyan may Gcash, na mapagalon mag-ibog kay Gcash na para sa kumpanya.
984 5151. Yan tabian. Ngayon na ha. Hosiloksin po. O yan na tabi. Ere ko na ha. Junior. O, salamaton po. Tabi. I-text mo pa ako kung nakasin ka na ha. Tanganing ngunya na aga. Mapasiring kaya kami diba na alas 9. May bigukuanan kami digdig kibiglaan. Nakuan ha. 0995-984 Ayan yan. Okay na? Sige po. O, yaw na po, madam, sir. Kung hindi po nagtitext sa kuya, yaw na po. So, Gcash number. Igwa pa kaya de kami na kuhan, de kami na tawanan. Tanaw dyan po sa listahan. Tabi. Pero salamaton, tabi sa gustong magpahabol. Nintabang. At matatawanan ta po itong mga nasa kuhan, mga nasa private school. Kung di ko po gusto maghabol dyan, ang sa muya tabi na Gcash number, i-text lang ko din ako nakapadala ka mo, 0995-984-5151. Iyo po, nakapangaran iyang kay sa samuyang board chair, chairman tabi kan board, kan PBN Broadcasting, Jose Locsin Jr. Okay? Paki-greet po sa Legazpi City, Pencaksilat, Team Silver Medalist, Ganda Event, Boys Double, Jacob J. Gallardo, Zephyr Balbes, Rigo Team, Category J. Maravillas, Angelo Jimenez, Jacob Gallardo, from your Vumac family, and trainer Joel B. Teregosa. Yan. At Torreriusa. Yan. Torreriusa. Salamaton po. Congratulations ha. Sa mga players natin. Okay na? O sige, unin na. Sige. Thank you. Tabi dito sa texter ta na mapadala nin tabang. Good morning. Operational na po pala na ang DIA. Grabe. Gari may wason sulanding talaga kang airport. Nailing ko po digdi. Latoson ta ka dyan ha. Pagpara karaw-karamay kung niya naagat ha. Batalay pa ako nagkapamahaw. Okay, sandali lang. Ulitin ko po, baka may gusto magdagdag tabi ki donation dyan. Tabi ano, siguro kay punta ki mga pirada, mga 5,000 pa gayod. Mga nasa 25 gayod so dahil matatawanan na private school na naki-eskwela sa pirada. Basta rin yung kay Shara so exact number ha? Yung kay Shara so exact number, tabi. Pero aram ko ta nagdagdag si Kapitan, pero sabi ni Kap, okay lang ngayon, dahil matawanan ngunyan. Pero ngayon ako, kung makabaro-baro kami, ngusa ngunyan, kaso banggi, naman kami nakabakal, banggi na. Ngayon nga kung aga, pag nakabaro kami, baka makwanta. Pero kung dae, nga ko, pasensya na tabi, sa masunod na sana. Na pag, ano yun, sabi ko, bako sa masunod na sulo, bako tabi. Sa masunod na kwan, pag nga ko may padarami na sana, kunig nga ko, nagtabang giraray. O, at is igwa, kinag-text ngunyan. Salamat po. Paki-text po ako kung napadara mo na tabi sa Gcash. Okay? Yan. Baka po may gusto magdagdag dyan, baka makatipon kita ki 5,000 bago alas 8, dinagan mo yan, sa Gcash na lang tabi. Or nakanagdadangog ka, ma-opisina ka, bago ka mag-opisina, tabi, magpili ka tabing maghapit din sa DCGB para po sa dagdag na school supplies kaya itong dinagdag na pigapon sa kunikap. Ano? Tabi para sa mga nasuluan dumantabi mga tugang sa Banuyo, Pilar, Sorsogon. Report kasabay si Joshua Bino. Joshua, good morning. Yes, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya bareta, 40 pesos ang dagdag sa aldawan na sweldo kan mga minimum wage earners din sa Bicol Region. Pero sa laog tabi na depende rin duwang tranches. So kabangang 20 pesos, inot na i-implementar ini sa April 5, 2025. Bantang so kabanga naman na 20 pesos para makompleto ang 40, i-implementar naman ini sa December 1, 2025.
para ang minimum wage digdi sa Bicol Region tumakol sa 435 pesos halos existing na 395 pesos. Ang bagay na ini, kay man totalmente maugma ang labor sector. Susog sa pahayag ni Mr. Dante Encinas, ang representative kan labor sector sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB. Ang proposal ko sa ganinda, so sarang tranche, so sarang tarauhan, so sarang baragsakan, tangali talagang mamatikan mga minimum wage earners digdi sa Bicol, ang paglangkaw kan sa indang aldawan na sweldo. Alagad, sigun kay Dante Encinas, nasasabutan ninda ang sitwasyon ngunyan kan management o kaya business sector. Halimbawa, nagiyan sa kan bagyo ka na mga nakaagi. And kung kaya nasabutan naman ninda, ang 40 pesos na dagdag sa laog min duwang tranches o kaya duwang pago tabi BP Henry. Sigun kaya Istina, talaga sinilaban mo nila sa indang petisyon o kaya proposal. Hello? Ang inot-indang tigahagad, 100 pesos na increase. Alagad nahiring ninda na day mapupwede. Susugman sa proposal ka na sa business sector. Kung kaya inaramot nin alauna nin maagahon ang Orolay kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Sundo sa nagkasundo ang labor as in management sector na magkaigwa nin 40 pesos na dagdag sa laog min duwang tago. Kung kaya sigun kay Mr. Dante Encinas, ang labor sector representative, pasabutan naman ninda ang sitwasyon kan business sector sa kung mag-increase mananggad may na kumbaga dakula, baka day kaya nun kan mga nagninegosyo Kayanon kan mga nagdinegosyo digdi sa Kabikulan. baka day kaya nun kan mga Dinagdag ba ni nagninegosyo, Encinas? depende sa Kabikulan sa pahayag ni Encinas. Oo. Interest tanto, sa pahayag man ni Mr. Romeo Tan, Oo. ang management sector representative sa board, gusto ko ninda na talagang tawanin umento ang mga minimum wage earners dito sa Bicol. Alagad ang numero 1 tig-consider ninda sa kapasidad, lalong-lalo na kan mga micro, small, and medium enterprises na iyo ang mayor na o pinakadakol sa mga nagnegosyo digdi pa BP Henry sa Bicol Region. O ini bagasawit na negosyo, baka mabigla patigtigman kung magkaigwanin na harang kamo na minimum wage increase. Kung kaya tigpatarama tama ini na kumbaga mabenepisyo sa mga minimum wage earners, pero dahil man masyadong mapeligruhan ang negosyo pan mga sarabit na nagdenegosyo digdi sa Bicol Region. Kung kaya sa pagkatataong doon nangyari pa ni BP Henry ni Madam Imelda Gatinaw, ang Dole Bicol Regional Director as in Chairman kan RTWPB Bicol, sustainability kan mga nagdenegosyo man ang pigiling padig ng BP Henry, paday man masyado bagang magabat sa parte kan mga nagdenegosyo pa kung halimbawa masakitan, magsararado o kaya magparanggal man ng empleyado mas dipisil, lalo pa mas bakul nga na ang mga sarabit na negosyo dito sa Bicol kumpara duman sa karakula ng nagdenegosyo. Pero talagang nahiling malinda na kaipuan magkaikwa na min increase tama pinda ang clamor sa mga minimum wage earners na maglangkaw ang sweldo dahil sa naglangkaw na mga presyo kan barakalon. Kung kaya nabilog pa depende ang division 40 pesos na increase sa aldawan na sweldo kan mga minimum wage earners, buwang tago ang 20 pesos na inot i-implementar April tide at ibibigong naman so kabanga so 20 pesos para mabilog ang 40 sa December 1, 2025. Yan tabi dito ang dagdag na istorya, Joshua Bino, PCG. Salamat Joshua sa report. Mientras tanto, nasa linya man, salamat palan ha. So nagpadala tabi kang additional na 1,000 pesos
ang Gogon Central School Batch 82. Yan, salamaton tabi. Yan na po sa GCash, may pigsen po na 1,000 pesos. Hali po sa Gogon Central School Batch 82. Salamaton po, madam or sir. Hindi pong texter ta. Ngunyan na pagkaaga, mabuhay. Good morning tabi sa mga Batch 82 na nag-graduate dyan tabi sa Gogon Central School. Yan, ha? Good morning. Thank you tabi. Isa sa Indo. Good morning, Henry Joel Torregosa, ang trainer ng Pinkaksilat Legazpi Team. Angel B. Torregosa po. Salamat. Ay, bid ko ini. Bid ko si Angel. Tama ba? Garo yun nasa. Garo yung bid ko. Torregosa. Yeah, Joel Torregosa po. Congratulations, tabi. Sa trainer kan Pinkaksilat sa Legazpi Team and Angel B. Torregosa. Yan. Good morning. Mabuhay. So pag-asa, inapunan mo na tabi ang kalagayan ng panahon sa Legazpi. Ay, day pa po. Totoo na. Mainit bagang panahon. Totoo naman sa mga bareta. Maapon kita. Kamin Jomar. Good morning. Kumusta dyan? Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. May pigsusunda ng lead ang Tabaco PNP sa insidente kan pambabalilgadan sa sarong 78 years old na lalaki sa Barangay Buwang, Kasuod, Mangaga. Ini ang kinumpirman ngunyan sa DCGB News ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. ang Chief of Police kan Tabaco. Susog sa iya, iguana sinda kan nagkapirang CCTV footages kang suspect asin padagos ninda na pinagapalo pa ang mga posibleng inagihan niya antes na nagpasiring duman sa crime scene asin kung sa intro direksyon niya kung puminatain matapos na balilon ang biktima. Magigirom duman mag-aalas 9 kasod Mangaga mientras na naglalakaw sa gilid ng tinampo si Felizardo Collantes, 78 years old, kan barangay Buwang kan Tabaco City. Pagabot niya digdi sa Puruksingo kan sa ilang barangay, sarong lalaking nakamotorsiklo ang duminulok sa iya matapos na iparadang una itong motorsiklo sa may aagihan niya. Sinabat ang biktima dangan pinaputukan ni 2 beses na ikinagadan kan biktima. Sa initial investigation kan Tabaco PNP durante duman mismo sa crime scene, nagluluwas na 2 putok kasing kalibre 45 baril ang ginamit kang suspect. Ang suspect matapos nagibo ng krimen, nagbalik sa iyang motor asin nagdulag sa direksyon kan pasiring sa parte kan Ligao City. Nagkondusir man in mga interview ang DCGB News Kasudma duman mismo sa crime scene asin ang mga kabarangay, pamilya, mga nakamit bidig di sa biktima nagpapatunay na dai ininaging abusado o dai ininin aram ni sinda nakaiwal kay ni antes na mangyari ang krimen asin maging ang pamilya nagsabi na dai man lamang nakauna bisa sa inda sa indang ama kung may naresibing huma sa buhay gusto sabihin dahil maki-threat sa iyang buhay kaya ipigka kang alaskan pamilya sing mga kabarangay ang pangyaring bigla na sanang pagbutwa nin sarong lalaki na nakasulot nin helmet nakamotorsiklo binadil gadan ang biktima. Yes. Yang VP Henry ang mga follow-up akan sa tuyang na eksklusibong report kasudma Jomar Bien DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali dyan sa luwas follow-up report may kinaraman sa Binadil dyan po sa Tabaco City. Bueno, may nagdagdag pagitang listener tabi sa pong habo na magpamidbid na amigo, nagdagdag siya ki 1,000 pesos ipapadaraman po sa GCash ngunyan tabing aldaw. Salamaton tabi ha. So bali nakaripon kita kay additional pa na 2,000 pesos, may 1,000 kasubago sa batch 82 kan Gogon Central, tapos sa saro pang amigo. Yan, si Kuya. Baka mga ranang taga Kuya. Salamaton Busing. Maray na agad tabi sa imo, ha? Alright. So baka po may gusto ko magdagdag ta. Naira kaya ako itong show na idagdag ni Kapitan na dahil matatawanan. Ano? Tabi,
na kimang school supplies ngunyan tabing aga mapasiring kami duman sa Banuyo sa Pilar Sorsogon para i-distribute po ito. Salamat sa mga donors ta ha. Sa tuya tabi na inot na fundraising kan sarong aldaw. Hay na nga ni ito so igwaki sarong habo magpamidbid tabi na nagdonar nin 2,000 pesos. Tapos so sarong man na habo magpamidbid na doktor 2,000 pesos po na pinick up ta dyan sa Lucilo Eatery sa Washington. Tapos dyan po sa Aquabel may pinick up man kita na 1,000 pesos. Si sa Kuyang Padihon 500 pesos man habo na magpamidbid man kay ni alias Pading Benny. Madam Milindawi ng CMD 3,000 pesos. Thank you Madam Milindawi. Boda tabi sa saro pang habo magpamidbid na doktor. Mga tugang dawagin natin sa pangalang si Dr. A 2,500. Boda saro tabi pang engineer mga tugang nagtawanin 2,500. Boda si Attorney Mina Villamor nagpadaraman sa GCash tabi nin 1,000 pesos. Boda si Tita Marihondrado mga mga chinelas tabi no si Bossing Rick and Marihondrado yan sa Ginobatan. Salamat tabi sa mga sleepers na yaon po digdi sa kuan yaon po digdi sa sa DCGB. Thank you darahon mina yan. And then ngunyan so latest na tabi ang pahabol so sa rutang Parantabay na member kang Batch 82 kan Gogon Central asin po ang saro pang amigo ta na nagmapadala man tabi ng GCash na donasyon. Thank you ha. Tabi gari swiling kumakwanta magakompletohan ta ito na yan. Pero yan tabi sabi ko kay Kap kung dai po makumpleto mo niya na aga may habol mina sa napo giraray so dai ta matawanan nin tabang na mga nag-eskwela sa private school na nasuluan diyan po sa Pilar Sorsogon. Kadumi naging simana. Anyway, salamat ang tabi. Baka may gusto magpahabol. Ang samuya tabing GCash 0995-984-5151. Tabi, paki-chat ako, paki-text tabi ako kung may naipadara ka mo. Sa kuya tabi yan na baka ipapacheck sa muya tabing pagiriba sa opisina. Ayun po nagkakapot kang GCash number. Magbabalik kami. Makalipas lang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. GB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta sa lado lokal, lugi kang LCWD o Legazpi City Water District dahil sa pigasayang na tubig. Uminabot nin 30 milyon pesos ang kantidad kada taon. Gobyerno Provincial Canalbay din nakakuanin Certificate of Exemption Selection Spending Bank kan Commission on Election. Sa lado nasyonal, mga lokal na kandidato pinatanidan kan COMELEC na haliunaan mga illegal na campaign material. Pagpoon kang panahon ng tag-init, posibleng ideklarar bago mag-Abril sigon sa Pag-asa. Sa ibang nasyon, 6.8 magnitude na linog tuminama sa New Zealand. Business News, gobyerno maarkilanin bodega para sa mga ipapabakal na paroy kan mga paraomang ngunyan na aranihan sigon sa Malacanang. Health News, madali ang aksyon sa grabing epekto kan air pollution, hinagad kan mga health experts. Detalyes, mga tugang, kan mga bareta sa lado lokal. Sobra po sa 30 milyon pesos na kantidad kan taon na nalugi kang Legazpi City Water District o LCWD dahilan sa pagkasayang nin tubig. Sa entrevista kan DCGB News kay LCWD General Manager Jess Rico Salazar, ang district's non-revenue water o NRW level nasa 35 hanggang 36%, halawig sa exceeding standard limit sa 20% kan opisina. Paliwanag ni Salazar ng non-revenue water, iyo ang tubig na ipigsusupply sa mga konsumidores alagad na sasayang dahilan sa leaks, illegal connection sa sinibapang system issues na nagresulta sa significanting financial losses kang LCWD. Tinawanin doon kan official na primary causes kang water loss, iyo ang illegal tapping, pipe burst, pressure management issues as in leaks. Katakod kay ni tanganing ma-address ang issue, mas pinakusog kang LCWD ang sa indang espersos na makapag-repair as in masalidahan ang mga luma as in damaged na pipelines. Hinagad din Salazar sa mga residentes na i-report sa opisina kang LCWD ang mga linya ng tubig na naglilik para makapagkonserbar ng tubig asin malikayan ang pagkalugi. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Day po nakakuanin Certificate of Exemption ang Gobyerno Provincial Canalbay hali sa Commission Election para sa mga programa as in serbisyo kaini. Ini ang pahayag sa DCGB News ni Albay Acting Governor Glenda Ong Bongao kung sa dakol na mga programa ang paramyantas na pupunduhan ninda ang implementasyon poon sa Marso 28 sigon kay Bongao kay bahandig di ang pagtaunin medical as in educational assistance kan manlain na departamento arog kan Provincial Social Welfare and Development Office kun kaya sangunyan puga-pugan pagtaunin tabang sa mga pangangaipo kan mga albayano bago pa man magpuon an election spending ban. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, hali po dyan sa luwas, aramon tapuan bareta kasabay si Al Armario. Good morning, Paringal, kamin. Hello. Go ahead. Na recognition sa pangagi ni na resolusyon sa sanggunian na panunsod kan Legazpi ang mga alternative learning system o ALS learners na nagsay Naputol ang report ni Paringal hali dyan sa luwas. Mientras tanto, aramon ta daw mga tugang ang report kasabay man si Karen Ala
Ngunyan tabing pag-aaga, proyektong pailaw sa Bulkan Mayon, makusugman na kinundinar, kansang ni ang panlalawigan sa Albay. Karen Ala Sabareta. Babalikan ta ang report, mga tugang ni Karen Ala. Mientras tanto, mga estudyante hali sa Tabaco City, tinawan nin onra kan gobyerno probinsyal matapos maging matrayompang partisipar sa robotics tournament. Bareta, hali kay Bea Nunez. Bea. Kinauwanan onra kan gobyerno probinsyal sa session kasahapon ang robotics team kan Tabaco National High School asin Tabaco Northwest Central School matapos maging matrayumpo ang pag-intra sa isinagibong National Robotics Competition RoboSports Tournament sa Animo Center kan De La Salle Medical and Health Sciences Institute, Dasmariñas, Cavite. Sigun sa coach kan Tabaco National High School Robotics Team na si Dana Migdarino, maski first time ninda mag-intra asin halos mga beginners ang mga kaibahan, naging magayon ang pinahiling ka na sabing grupo na nagresulta sa pagkakakuha ng manlain-lain na medalya, dawa naghampang ng mga kadibisilan. Nanggana sa nasabing torneo ang mga pambato kan Tabaco Northwest Central School na sina Ayon Matthew de Guzman asin Ada Mary Phoebe Bayola matapos makuha ang first place sa Trackmania Auto Event, sina Luke Andre Villaflores asin Precious Thea Burse na nakuha ang first place sa box but 1 kg Raptor Basic Event. Nakuha man ni Lidel Mine Barameda asin Audrey Marie Antoinette Oronan ang second place sa box but 1 kg Auto Division A. Kasabay man na nakuha ninda ang 5th asin 6th place sa Trackmania RC. Nakuha kan Tabaco Northwest Central School ang titulong overall champion sa Elementary Division. Mientras tanto, diin man nagpadaog ang pambato kan Tabaco National High School na sina Kian Cancula asin Cassandra Alia Pandaza na nakuha ang 3rd place sa box but 1 kg Auto Division A. Ang resolution number 1738-2025 ang nagsilbing basihan na nagmandato sa pagtaon ng cash incentives para sa mga nanggarana. Dagdag pa ni Clarino, dakula ang nagiging kontribusyon kan robotics panahon sa pagresolba sa mga modern day issues, asin kung naging exposed ang mga estudyante sa robotics, makakaisip sinda ng solusyon sa mga presenteng problema. Padagos ang pagpreparar ka na sabing grupo sa paagi ng pag-training kada Sabado na dinugangan pa ng 2 araw na dagdag na training pag weekdays. Maintra ang robotics team kan Tabaco sa Robotics Summer Cup na igibuhon sa Naik, Cavite sa maabot na ika-24 hanggang ika-25 pan Mayo 2025. Bea Nunez, Intern Hale, Bicol University, DZGB News. Mientras tanto, aprobado na po sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan sangguni ang panlunsod kan Legazpi ang ordinansa na mataonin financial na asistensya sa mga estudyante sa kolehiyo sa syudad. Sigon kay Konsehal JP Lee, pamayo kan Committee on Education asin author kang ordinansa. Objeto kay ning matawanan nin tabang ang mga kwalipikadong estudyante hali sa 70 barangay kan Legazpi. Makakaresibir sinanin tig 5,000 pesos kada semestre sagod na sinda ang nakagraduar sa kolehiyo. Ang mga magiging beneficiaryo kaini sa paagi kan selection team kung saan dapat na magtinir o mamantinir nila ang 90% grade asin lehitimong residente kan syudad hali sa mga pobreng pamilya. Dagdag na bareta sa lado lokal, balikan ta ang report ni Al Armario. Hello. Go ahead. Tinawan na recognition sa paagi ng resolusyon kan sanggunian panlunsod kan Legazpi ang mga alternative learning system o ALS learners na nagtayumpo sa iba-ibang sports as in academic events sa 19th Regional ALS Encampment kan Pebrero 23 hanggang 28 sa Irigay Sports Complex. Tigbusil ini ni City Councilor J.P. Lee, Chairman kan Committee on Education.
Dakulo ng mga estudyante ali sa ibang mga barangay digdi sa Legazpi City nagpailing nin tibay sa ibang events bagay na nagkataon nin onra sa Legazpi City kaya onra man ang gusto ipamati yan mga opisyalis lokal sa pagin resolusyon ni City Councilor JP Lee. Alarmario, DCGB. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Lumang kita kay Karen Ala, balikan niya to ang bareta. Favorabling maray sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay ang plano sa proyektong pagpailaw sa palibot kan Bulkan Mayon sa itinahayag kan komitiba sa turismo kan Sanggunian sa regular session at mapukompromis sa lugod kan planong ini ang nominasyon na masabay sa UNESCO World Heritage List ang Mayon dahil sa pag pinadagos ang proyekto nagkakailing ka ini ang dakulaon na posibilidad na matatangkas ang Mayon sa listahan kan nominasyon na iyo pating tigtatrabahong masungkit kan gobyerno provincial kan Albay sa pagpakusog kan turismo, buda recognition kan Mayon bako sana sa Pilipinas, kundi sa maski sa inanasyon, kaya katakod ka ini, desidido ang Sanggunian na magbilog ng resolusyon na mapaabot ng kahagadan sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority of TIEZA na pundon ang nasabing plano dahil bako magayon ang siring na aksyon sa Albay Biosphere Reserve at sa bilog na probinsya kan Albay. Matatandaan paano na ining mga nakaaging aldaw sana, naging mainit na uruhon sa social media, ang planong pagpailaw sa palibot kan Mayon, lalo't nagpagpaplanuhan pating pundahan ini, hindakulaon na kantidad, o kaya protestong kondong 1.3 billion pesos, Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, balikan ta pang report ni Jimmy. Hali po dyan sa luwas, may kinaraman sa Ipiglansar na Comelec checkpoint kan PNP. Mantenido daw na matrangkilo ang kapalibutan. Uya po ang detalye. Tuon kan ilansaran Comelec checkpoint digdi sa Albay kan PNP asin Comelec ngonya na nagrarani ang kampanya asin election period and good news sigon kay PNP Provincial Director Police Colonel Julius Año Nuevo dahil ni nakaanto sa sayang informasyon in mga matitinding violators o problema sa mga checkpoint kan Philippine National Police gabos man nakikikooperar wara ni nadadakupanin mga kontrabando armas sa sinibaba sa mga checkpoint susog sa PNP Provincial Director na uugma siya dahilan sa indikasyon ini na matrangkilo ang kapalibutan. Positibo ang paglaom kan PD na sana durante asin pagkatapos kan eleksyon maging generalmente matrangkilo ang nagraraning kampanya asin pirilian. Sa ibong nalado maski arog kay ni ang sitwasyon ang disposisyon niya, instruction niya sa mga chief of police dahil makakumpiyansa, perming pasiguro asin handa para dahil makapurma ang mga may mararaot na intensyon sa kapalibutan. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang, si Joshua Bino may dagdag man na report. May kinaraman po sa ang Legazpi asin Albay Division nanginginot ngunyan sa partial and unofficial ranking sa palarong Bicol. Uya po ang detalye. Bago po na pang-dominar ang Legazpi City sa nagpapadagos muna na palarong Bicol 2025 base sa itinalawas na partial and unofficial result at itinalawas ng Department of Education of the Bicol as of alas 5 ng hapon kasuot ng Marso 25. Nanginginot sa partial and unofficial ranking ang Legazpi City na nakakuha na ng 19 gold, 17 silver asin 12 bronze medals. Mientras tanto, sinundan ini kan probinsya kan Albay na yuman ang rank 2. Igual ini ng 13 gold, 16 na silver asin 13 na bronze. Unofficial and partial result, rank 3 ang Naga City na may 10 gold, 14 silver asin 5 bronze medal. Rank 4 ang Camarines Sur, 7 gold, 12 silver, 12 bronze. Rank 5, iyo ang Catanduanes, 7 gold, 3 silver, 7 na bronze. Rank 6, iyo ang
Tabaco City na may 6 na gold, sarong silver, asin 4 na bronze. Rank 7, iyo ang Ligao City na may 5 gold, 4 na silver, asin 4 na bronze. Rank 8, Sorsogon Province, 4 na 4 na gold, 6 na silver, 3 bronze. Pantang rank 9, iyo ang Camarines Norte na may 3 gold, 3 silver, asin 10 bronze. Rank 10, iyo ang Masbate City. Rank sunod kini naman ang Masbate Province, asin rank 13 ang Iriga City. Sa ngunyan, nagpanagos pa ang palarong Bicol 2025. Nakamonitor man ang DepEd Bicol sa mga resulta kini sagkod sa matapos formal na karawat. Sabay naman ang closing ceremony sa Marso 29, 2025, aldaw ng Sabado. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, mga tugang, dumang kita sa Premier Distrito, Canalbay. Dagdag na bareta, may kinaraman sa suspitsadong drug pusher arestado sa Santo Domingo, Albay. Detalye kay Jomar Bien. Sarong suspitsadong drug pusher ang nadakop kan mga miyembros kan Santo Domingo PNP ka nakalis na banggi digdi sa naunang bita na panuhaan. Ini matapos na maglansar ng drug bypass operation ang Santo Domingo PNP sa Panginoon ni Police Captain Victor Borjal kontra sa sarong lalaki na taga Santo Domingo Mansana kung saan ang bypass operation ginibo mismo sa barangay market site. Sa ginibong transaksyon nakabakal ang PNP nin sarong plastic na o sarong sachet na pigtutubudan na may laog na pinalang na dahon kan marijuana. Kung kaya tulos ni dining tinakma kan rekisahon sarong pagiraray na sachet kan marijuana ang nakuha ninda sa bulsa kan suspect. Uli kay ni ang suspect iyon pig sangatan ng kasong pagbalga sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 dahilan sa pagsasaray asin pagpabakal nin illegal na droga. Yan ang report, Jomar Bien, DC. Ang mga bareta sa lado nasyonal, makalipas, mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat at sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta niya to sa lado nasyonal. Pinagiromdom kan Commission on Elections ang mga lokal na kandidato na puna ng halion ang sendang mga illegal na campaign materials duwang aldaw bago magpuon ang campaign period sa maabot na Mayo 28. Sigon kay COMELEC Chairman George Herben Garcia, magkakaigwanin ang mga autoridad o magkakaigwanin otoridad ang poll body na baklason ang mga campaign materials na suhay sa regulasyon kay bahana ang bako nakabugtak sa common poster area na mas dakula kumpara sa itinilaan na sukol o bako environment friendly. Pinagiromdoman ni Garcia ang mga campaign team na maging magalang sa pagigibong campaign activity lalo na sa tamang pagbugtak ng mga poster asin tarpaulin matapos ang campaign period para sa parehong lokal asin national candidates sa maabot na Mayo 10 mantang nakatalaan ng aldaw ng eleksyon sa Mayo 12. Hinagad kan Malacanang sa mga OFW supporter ni dating Presidente Rodrigo Duterte na maging kalmado asin iwasan ang isip o maiwasan ang isip may kinaraman sa ikakilakampang na kaso ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Kasunod ini kan pigtalaan na Zero Remittance Week kan grupong maisog Croatia sa Europa na itinalaan sa Mayo 28 sagod Abril 4 para ipirit na ibalik sa Pilipinas ang dating presidente. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na lugod na masabutan kan mga OFWs na nagsusunod sa gobyerno sa ley asin sabuton man ang mga Filipinong nagsangat nin kaso kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Tinaman nindo ni Castro na bako sa naan gobyerno ang maapektaran kan zero remittance nagigibon kan OFW kundi ang pamilya kan mga ini na naglalaom sa endang padarang kwarta. Sinabi kan opisyal na lugod maging patas ang OFW sa endang plano tanganing bawasan ang tensyon may kinaraman sa dating presidente.
Mga tugang, posibleng magpuna daw ang panahon ng tag-init sa nasyon bago matapos ang bulan nin Marso, sigon sa Pag-asa. Inian sa tahaw kan padagos sa pagluya kang northeast monsoon o amihan. Sinabi ni State Weather Forecaster Veronica Torres na posibleng ideklarar kan Pag-asa ang pagpuon kang hot season sa masunod na aldaw bago mag-Abril. Sa ngunyan, na dai na mamatian ang epekto kan amihan sa nasyon. Pag nagkahuron si Department of Transportation Secretary Vince Dizon asin ang National Federation of Transport Cooperatives. Sigon kay Dizon, personal niyang inaram ang issue sa Public Transport Modernization Program o PTM tanganing makapagtaon ng konkretong solusyon. Siniguro ni Dizon sa grupo na dadangugon kan Department of Transportation ang lado kan mga pabor asin kontra sa modernisasyon. Nagkapera sa mga isyong ipinunto kan mga miyembro kan kooperatiba kan programa and financing kan mga modernong unit, ang route rationalization, pasweldo sa transport workers, asin ang mga kulurom na PUV sa Sinibapa. Nagpartisipar man sa dialogue ang opisyal kang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, naghalo nin kaugmahan asin kamunduan ang paghampang ni Senador Bongo sa mga senior citizen sa sarong pagtiripon. Dahil aron sa puso kay ni ang mga senior citizen, lalo na ang mga lolo asin lola, lalo na ngunya na nakadetain sa luwas kang nasyon si dating Presidente Rodrigo Duterte, nasaro man na senior citizen ay mapugulan kan senador na magpahayag kan sa iyang kamunduan sa likod kang kaugmahan na nakasabay niya ang mga may dadnang mga Filipino. Naging wisped de honor si Senador Bongo kasuhapon sa pagtiripon kang senior citizen sa Parañaque City. Kasabay ang sa iyang pangapudan may pangadji na makauli na sa Pilipinas si dating Presidente Rodrigo Duterte. Siniguro man kan senador na padagos niyang ipapaprioridad ang mga bata sa programa may kinaraman sa senior citizen. Kiring na sana sa pagtaod kan geriatric centers sa iba-ibang regional specialty centers asin ang programa nasaro sa mga programang isusulong ni Senador Bongo. Ipinagdirumduman o ipinaglaban man kan senador ang dagdag benepisyo sa mga senior citizen pati na ang serbisyong medikal na abot kaya para sa mga nagitios na lolo asin lola. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang labnaw moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite,
Malapit sa Gmin, Legazpo City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa Balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Balota. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa, number 131 sa Balota. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, baretang unyan sa luwas kan Pilipinas, sa rupong makusog na linog na may magnitude na 6.8 ang tuminama sa sur na parte kang New Zealand kaso hapon. Sigon sa United States Geological Survey o USGS, enot nang nairehistro ang linog. Mga bandang naigwanin 7.0 na magnitude.
Mga bandang alas 2:45, alas 2:43 in hapon, oras sa nasabing lugar sa rarom na 10 kilometros. Mantang ang sentro kang Linog nasa 160 kilometros gikan sa mainland kaini. Alagad wala pang napabareta na danyo sa casualties na dinara kang Linog. Sigon man sa Pacific Tsunami Warning Center sa Honolulu na daing tsunami warning na nangyari matapos ang Linog. Pigmomonitor man kan emergency management kan New Zealand kung ang Linog nagdaranin tsunami na pwedeng makaapekto sa nasyon. Sinabi kan sa indang National Advisory na kung may tsunami na nabilog, pigalaoman man na abot ini sa New Zealand sa laog nin sarong oras o sobra pa. Napag-arama na ang New Zealand nasa pagultanan kan duwang darakulang tectonic plates asin pirming pinagtatamaanin sa radit na Linog taon-taon. Business News. Business News. Siniguro mga tugang kan Malacañang na may supisyente pang espasyo ang mga bodega kang National Food Authority o NFA para sa mga ipapabakal na paroy kan mga parauma. Ini kasunod kan pag-inganyar kan palasyo sa mga parauma na ipabakal sa NFA ang mga inaning paroy dahil sa pambabarat kan mga rice traders. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro na base sa pagkipaghuro ninda kay NFA Administrator Larry Lacson. Bako man pano ang gabos tindang bodega, talagang dakol sa nang paroy ngunyan dahil ang peak season pero daiman sa sayumahan ang mga aning paroy kan mga parauma. Siring man kung daay kakayahon kan sa indang bodega, handa man na mag-arkila ang NFA. Mantang sinabi man ni Castro na may mga nagpalista na mga parauma na nagpapabakal kan sa indang paroy. Health News, mga tugang, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. 99% kang pigangos na paros sa kinaban. Sobra sa World Health Organization o WHO limit sigon sa mga health experts. Dahil ang kinisendang pigrekomendar na kaipuanin immediatamenting aksyon para sa malinig na enerhiya, sustainabling transportasyon, marhay na waste management, as in striktong regulasyon sa mga industriya. Sinabi pa ka mga health experts na air pollution dahil in pigmimidbid na borders as in nangangaipo nin sarong global solution. Isinagdag pa ka mga eksperto na base sa datos, kada taon 7 milyones na tao ang nagagadan kan air pollution. Health News from Newspace, Mardela, kay iba. Mga tugang, iyan po ang Bareta kasabay si News Director Mar de la Cruz. Mientras tanto, aramon taman ang latest sa kamugtakan kang panahon. Hali po sa Pag-asa, kasabay po si Sir Ariel Samodio. Good morning, Sir Ariel. Maray na aga po. Para po sa tuyang weather forecast ko yan na Merkules, may nabilog na low pressure area kasuhapon sa may southwestern Mindanao as in ining namataan kas bagong alas 3 din aga sa distansyang 645 kilometers sirangan kang southeastern Mindanao sa coordinates na 6.1 degrees north, 131.4 degrees east. Sa ngunyan na natili man na mababa ang tsansa na mabilog ini sa sarong bagyo. Samantala sa maghapon, dahil man sa epekto kang easterlies, ang Kabikulan padagos naman na magkakamatinin bahagya hanggang sa mapanganuro na kalangitan. Laga di pa man tsansanin mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilapasin pagdagundol lalo na sa hapon o sa banggi. Maluya man hanggang sa katamtaman na doros na alis sa sirangan hanggang sa norteng sirangan na anumang mamatean na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Agwat kang temperatura sa maghapon nilalauman kung 24 hanggang 32 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:45 din aga, masulno pa dyan alas 5:56 din hapon. Paliligid sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali dyan sa Pag-asa. May nabilog pala na low pressure, Pero harayo mandatabi ang tsansa na iyan po mga tugang maging sarong bagyo. Ang mga bareta, sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, kasabay si Jenny Balyaran at si Angel Mustasa, Siringman, report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sa Indong Nadangog, kasabay po pala ng intern niya to, hali sa Bicol University.
Enong nanangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, makinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes, daasin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to, Kasuya, maasahan ta, Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya, Glenn Kasuya, ang board member ta, digdi sa tuti, Glenn Kasuya na, board member Glenn Kasuya. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, acknowledge ko muna ining mga latest na donors na para po sa mga school supplies. Okay na po, nakakuha na kita tamang kantidad para po naman sa panghabol ta sa mga school supplies kan sa tuya na mga nasuluan na estudyante dyan po sa Pilar, Sorsogon, sa Banuyo. Pasalamatan ko tabi giraray so batch 82 kan Gogon Central nagpadala po nin 1K sa GCash. Si Kaptoy Baraha ay halat ko na. Garo sabi ni Kap, di mo nga ako ipagtaram. Sorry, tabi Kap. Sorry. Basta, di mo nga ako ipagtaram dyan, Migo. Pasensya na, Migo. Sobran sa dila, excited sa dila. Perfect up tabi ni Joshua so 1,000 taon. Buda so sa tuyang amiga, dyan po sa DPWH. Ay, saruman nga ni ini. Dahil mo nang ipag-mention pala. Sorry. Basta may donation man tabi na 5K for pick up pa ni Joshua taon. Buda tabi may nagpadara pang 1,000 si GCash. Ngunyan, nag-text sa kuya. Tabi nagkapadara man siya ki GCash. Tabi buda kay okay, no need na to mention daw. Salamaton po. Alright. Tapos si Kuya A. Sarong manini na
empleyado kan DPWH mapadaraman taon din 1,000 pesos. Dabi sa tuyang GCash. May sarap pa gayon. Ano po GCash? Okay, sige. Okay, sandali lang. Uni po ang GCash number 099. Okay na po, tama na po. Okay na kita. 0995 984 5151. Okay. Ayan po. Ayan. Okay, sige. Okay na. O, i-forward ko lang inin na GCash number na pigahagad niya. Alright. Sige po. Salamaton. Tabi, tabi. So, bali, sandali. I-record ko lang ini na latest na naghagad kan GCash number. Tabi, So, igwa kita okay na po ini. Okay na po ini. Tagari mga nasa 25 o 30 pa. Gari tama na ini. Pero ito, basta arog kayan yung kay Shara su number nakuan. Another GCash and GCash. Yan, okay. Kaya tabi, gwa kita natipon mo niya na pira ba? 1, 2, 3. 10,000, okay na po ini. Tama na po. Salamato na maray sa mga nagtiwala buda nagdagdag tabi na kwanta. Sabi ko kay Kapitan Lau Kasubanggi, kung dahit mga niya ko kapiya na matawanan mo niya na na additional na lista na nagtrabaho na nag-eskwela sa mga private schools, ihabol ta na lang nga niya ko, ihabol mi na lang nga niya ko, tabi. Okay nga tabi. Pasensya na nga ta. Kung yan pala nga ini na dahil sabay nga niya kan, dahil sabay sa official listahan kan estudyante, na kay puan may na nasuluan, na kay ang pamilya kan minaging simana, nakaipuan tabi ki ki tabang para sa school supplies. Okay? So, salamaton tabi. Okay na ini. So, mga kwan tabi, donors okay na tabi ni. So, nakakuha kita ki 10,000 pesos ngunyan tabing alaw. Thank you po. So, iba, for recap ni Joshua Bino, and then sa iba tabi, yao na po sa GCash kang DCGB na nakapangaran po sa samuyang presidente na si Sir Jose Locsin Jr. Okay? Ang samuya tabi presidente, ang samuya tabi na vice president for programming, as in po chairman, vice president for engineering. Baka nagdudangog si Sir Nonoy, si Sir Jose. Ganun ngayon ay titao mo sa kuya sa trabaho mo Garing ano ititaw mo sa trabaho mo. Salamaton tabi. For pick up ito. So nasa GCash, automatic po ito. Ngunyan, mahali kami digdi sa DCGB, mga between 8 and 9. Kung bukas na po, so pigakuan bidyang ki mga school supplies, baka po makakuha tulos kami ngunyan na aga. Kunday po, may habol mina sa na po yan, duman sa Pilar, Sorsogon, tabi, yuman so tuga ko tabi kay Kapitan. Salamaton nakumpletohan tabi, so, sa tuya ng mga pupils, no? Ang data po, kung matatawanan ngunyan, so nag-eskwela sa mga private schools, no? Na additional man na itaram pala na isabay pa lang sa lista Kasubanggi sa kuya ni punong barangay Lao. Pero magmahon ako, sabi ko nga kay Kap nga ako, pag nakatipon kami sa aga, makumpleto ang tatabi ang Kap. Yan. Kaya magmahon ako, buda, kamuman na mga nagtabang, buda, so mga marisibi, ikinakaugmami po na matatabangan ta ito na dae pa po mga tugang nakasabay na lista na nag-eskwela sa mga private school. So nalista pala ni Kap sa pagikan sa iyang BHWs, barangay health workers, so nag-eskwela sa public school. So sa private school, dahil nalista. Gabos baga po ito nasuluan. Regardless kung nag-eskwela ka sa public o private school, gabos tabi ito tinamaan ninsulo. Iya po, salamaton tabi sa mga donors niya to. Hindi po mga tugang sa tuyang programa sa Operation Tulong para po sa fire victims, sa mga ang pamilya po nasuluan ang harong, natumpos ang harong dumantabi sa Pilar, Sorsogon. Kanya na aga, so tropa po mapasiring duman. Ihatod tabi so school supplies, tapos katuwang ta dyan so Eagles Club, sindaman so nag-provide kang so Eagles Club, sinda po so nag-provide kang so tubagang sulaugan na transparent na may bit-bitan
yan. Sila po sa nag-provide ka yan through Engineer Mercenario Legaspi. Salamat tabi Engineer Mer sa indong grupo sa Eagles Club na nakapagtuwang po mo niya na para duman sa tuyang mga programa. Then si Tita Marie and Rick na Honrado nagpadaraman po dito sa rong box na kwan nagpadaraman po dito sa rong box na mga chinelas, slippers tabi. Yaw na po diyan tabi mga slippers, yaw na po di darhon mi mampuan 100 pieces po ini na mga slippers, darhon mi po mo diyan boda so used clothing tabi na available di boda na hatod kan sarong aldaw, darhon mi na po mo niya na pagkaaga. Ha, mali siguro kami between 8 and 9 a.m. Hindi po sa DCGB pasiring kami dumaan. Ha, sige, salamaton tabi o nasend na po so okay, salamaton nasend na ngaya po so 1K anonymous lang. Sige po, salamaton po sa texter natin sa listeners na ngunya na pagkaaga. Mga tugang, salamat kan sa rong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa nga hapot sa DCGB. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. Mabuhay.